Hi, Mising réngam, ngok silo anu video sok joriyote nolum ngo appíngém kumríksudung. Ngo Korisma Doley bí. Ngo silo rokom rokompé video sém bonaidung, sagori elar kap gíténg ila. Jegase kapodang ném pida émpila sogé ajjoko video sém bonai líkdung. Nolum ngo tila rígém sin léngkanye, ngoluk jegase aipé tila ríg idak, kabidak ji tila rígém akke kangkímané dung, nolusin ajjoko kalaye, video sém skip mapé katíla dutoka last dopé. Odokké nolu appíng aya sulangka, nolu appíng aya pémílo support pémílo mépodak, like, comment, share mitpan sumapé. Odokké anupé kané gídídé, ngok channel sém anupé kané gídídé subscribe langka, all option dém nelík bilangka, nolu appíng aya sulang. Odokké supak nolum ngo Roing jega dém sin léngkanye, ajjoko Roing lambé gídídém léngkanye. Akke kangge tubo baru kangkídaggom sin ajjoko léngkan bipoi, nolu appíngé katíl dutoka. Sé ngolukké tila rígdé, Donyi Lísang dung supak. Sé Appun Bundu bo gatkané bajjo gomlo. Ulupé itak dekko. Wah, Donyi Lísanam kangkano dak. Édé magbo bí alu guti leyé émna har gulra dung édé. Sé sagoli dé. Oter bí dagla dung. Édé.